13-гӀа бахьана — АллахӀан новкъахь хӀижрат дар. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «АллахӀан новкъахь хӀижрат динчунна дуккха а тӀетовжийлаш а, рицкъехь шорто а карор ю латта тӀехь». АллахӀан новкъахь хӀижрат дарна пайданаш. Дуьххьарниг, хӀижрата АллахӀа лаккхара даржа а, йоккха а сийлалла а луш, АллахӀ реза хуьлуш а, ялсамане вохуьйтуш Ӏамал ю. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Ийманна а диллина, хӀижрат а дина, АллахӀан новкъахь шайн бахамашца а, догӀмашца а жихӀад динарш АллахӀан гергахь лаккхарчу даржехь бу, декъала хилларш а бу уьш. Церан Дала кхаъ боккху цаьрга Шегарчу къинхетамца а, Шен реза хиларца а, ялсаманин бошмашца а, шайн чохь царна кечдина даиманна а лаьттар долу зовкъаш а долуш. Даиманна а Ӏийр бу уьш цу чохь баккъала а, сийлахь доккха совгӀат до АллахӀа». ШолгӀаниг, хӀижрат дар АллахӀа Шен лайш декъалбеш йолу Ӏамал ю. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Делах теш божаршна а, Делах теш зударшна а ялсаманин бошмаш ваӀда йина АллахӀа, шайн чохь лаххула лелаш татолаш долу, шайн чохь уьш даиманна а Ӏийр болу. Иштта кечйина бошмашкахь исбаьхьа хаза хӀусамаш а хир ю царна. Амма АллахӀан реза хилар цу дерригеналла а доккха хир ду, и ю и сийлахь йоккха декъалалла». КхоалгӀаниг, хӀижрат АллахӀа къиношна гечдеш Ӏамал ю. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Церан Дала жоп делла царна: „Йойур яц Ас шун Ӏамалш, уьш шух муьлххачо йинехь а, хуьлийла иза стаг, я хуьлийла иза зуда. Шух цхьадерш вукхарах схьадевлла ду, ткъа АллахӀ резавар лоьхуш хӀижрат динчарна, я шайн хӀусамашкара лелхийначарна а, я Сан новкъахь шайна Ӏазап динчарна а, я тӀемаш а дина кхелхинчарна а билггал церан вонашна гечдийр ду Ас. Ялсаманин бошмашка а бохуьйтур бу Ас уьш, шайн чохь лаххула лелаш татолаш а долуш. Иштта хир ду АллахӀера совгӀат. АллахӀехь уггар а дика совгӀат ду».